esimesel locationil, nii, siin hakkab kogu muusikavideo. Meil on kit, on setil, originaalne kit. Ja põhimõtteliselt praegu siis toimub kogu valgustuse üles setup. Ja varsti saame hakata shootima. Mega tähtis faktor selle video juures on see, et kõik kogu tiim, kes meil siin on, nad on kõik 100% südamega selle asja juures ja nad on kõik, nad on nii professionaalsed ja seda on nii vinge kõrvalt vaadatud. See on see vaata, et ma olen Knight Riderit vaadanud nagu mingi lapsest saati ja nüüd see, et ma saan siin autoroolisist, et see on ikka päris sick, nagu see on ikka päris sick. Oleme nüüd Parkla stseenis, meil on rahvasaal kogunem, meil on selline sats, on lihtsalt koos, et see on crazy. Ja siin stseenis siis põhimõtteliselt toimub selline peostseen, sõike Fast and Furious stiilis. See nüüd ainuke asi, mis me peame lootma, on see, et vihma jagaks sadama. Kui sellega on tim, siis me oleme paganama golden, siis me oleme golden.